मिला है कि गवर्नमेंट ऑफ असम और त्रिपुरा ने अभी तक अपना रिप्लाई नहीं दिया है, लेकिन ये बात हमें 3:30 बजे ही मालूम पड़ेगा। हम लोग जिसने सीएए के खिलाफ केस फाइल किया था, आज यहाँ में हम लोग आए, हमारे संग इतने तिपरासा लोग आए, हमारे चेयरमैन आए हैं, ex ministers, MLAs, senior leaders, MDC, सब लोग आए हैं। मैं सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि हमने जो प्रॉमिस किया था अपने तिपरासा को कमिटमेंट के लिए कि हम सीएए के मामले में पीछे नहीं हटेंगे, आज भी हम लोग यहाँ में आए हैं और हमने आसाम के लीडर से भी मुलाकात की, आसू के लीडर से भी मुलाकात की और हमारा fight against CAA चलते रहेगा। हम लोग कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि त्रिपुरा ने पहले से बहुत लोगों को रखा है और अब हम और किसी लोगों को बाहर से अब नहीं रख सकते हैं। तो आप एक ऐसा कानून क्यों पास कर रहे हैं जहाँ में आने वाले दिन में और टेंशन होगा, और प्रॉब्लम्स होगा, और संख्या बढ़ेगा? इसके लिए हम इसका विरोध करते हैं। आपने मेघालय को नहीं, आपने मोस्ट ऑफ मेघालय को छोड़ दिया, आपने मिजोरम को नहीं रखा, आपने अरुणाचल को नहीं रखा, आपने मणिपुर को नहीं रखा, आपने नागालैंड को नहीं रखा, आपने सिक्किम को नहीं रखा, जिसका बाउंड्री बांग्लादेश के साथ नहीं है। लेकिन आपने आसाम और त्रिपुरा को क्यों रखा, जिसका बाउंड्री डायरेक्टली बांग्लादेश के साथ है? तो ये policy government of India का गलत है और हम चाहते हैं कि ये पॉलिसी त्रिपुरा में इम्प्लीमेंट ना हो। आप लोग भी थोड़ा बोलो। बस ठीक। हाँ? आप लोग भी बोल सकते हैं। CAA ni hearing chini Bubagra file khaimani case, tei chini chairman Jagadish Debbarma bor joint file khaikha CAA no twiwi. Chwng khwnakha aro phaiwi, tak phano government rok, state government Tripura ni tei Assam ni borok kuno reply rwya kho, borok affidavit file khaiya kho. Aboni bagwi chwng khwnakha 3:30 somoio hearing wngnai, phiyaba jokhon tei government ni reply bono phaiya, obo defer wng mano. Chwng sai mano, they are buying the time. Borok justice tongo, justice delay, justice deny. Borok omo hai khlai chwngno khai tongo, borok kuno delay khlai tongo, abo teibo lingering o case no borok barai tongo. Obo borok intention, tamo khe sai mano CAA is very sensitive issues. O CAA no twiwi sara Tripura ni borok, sara Assam ni borok jotono ekta burning issues. Kintu o burning issue no tini state government, especially Assam and Tripura government rok lightly khe borok nao, kwlai khe borok nao, borok serious kwrwi, obono chwng proman mankha je tini tak phano borok affidavit file khlaiya kho. Aboni bagwi chwng kha ka mano je chini state government Assam bai Tripura ni borok kuno serious kwrwi. Phiyaba chwng kha ko chini je case khlaimani obo chini bagwi positive, chini sara Assam ni bagwi, Tripura ni bagwi, joto jonogonni bagwi, sudu Tripura simi ya, joto chini North East ni bagwi belai kaham. Chwng CAA ni khilaf chwng sai mano, borok belai hamya chini bagwi. Mora saka chwng teibo chini population din por din bangwi tongo. CAA jodi implement wngkhai chini Tripura ni borok chini 30% tongmani tabo teibo 20% wng thangnai. Obono chwng kirigwi no chwng obo file khlaio case. O very burning issue. Plus jotono ang kha kao chini North East ni borok rok obo twiwi hamjakya. Ang kha kao chini Supreme Court chini favor o phainai. Obono chwng asa o jotono hambai. Sir, norok tini Supreme Court o tamni bagwi phailaimani? Chwng Citizenship Amendment Act ni against o Supreme Court o file khaimani 2020, 2019 o. Tini 6 December 2022 Supreme Court o hearing tongmani, tabuk phai chwng khna phaio. Assam government bai Tripura government Supreme Court borokno affidavit submit khaitini samani. Till now, the two state government is not submitting the affidavit. Hingkai tinibo chwng doubt tongo je, jehetu Assam tei Tripura sorkar bongni Supreme Court bai sajak affidavit Supreme Court o submit khaijak, saman submit khaijakya. Tini hearing dong nung ye saimaya ta. Tobe abo dakti dakti Supreme Court ni theke kaisa kwrak khai direction thangkha hwnkhe Assam government tei Tripura government affidavit joma rwkha. Tang norok saimano Citizenship Amendment Act khaimani pore Meghalaya no o ain ni phataro tongjakha, Nagaland no o ain ni phataro tongjakha, Manipur o Inner Line Permit wngkha introduce khai mo ain ni phataro tongjakha. Chwng joto wngkha unfortunate chini Tripura state naidi. three side Bangladesh border, chini Tripura state ni bisi phatarni borok hapaijak kwbangma. Tabuk jodi thik thik kai Citizenship Amendment Act no chwng kasimaya khai, emne se kwbangma borok phaijak, teibo kwbangma lakh, 10 lakhs, 15 lakhs rok Bangladesh ni phainai, Pakistan ni phainai, borok tabuk kwtal khai citizenship rok nakha khai chwng Tripura hasteo son of the soil Tiprasa rok bongni existence kwmai thangnai. Boni bagwi dakti dakti Supreme Court o abo kaisa verdict rwui chwngno mwthangnani wngthung. Hambai. Tini o jaga hearing tongo, haini bagwi chwng jehetu Jantar Mantar o chini rally ni bagwi phaijak, Maharaj chwngno Supreme Court o hindi tini CAA ni case tongo, hwnkhe tabuk Supreme Court o sokpaijak, naigrana tamo Supreme Court ni kon decision na, je khwnamani mote state government no, tei central government no je notice rohorjak tongmani, amoni affidavit tabukbo Supreme Court o tinibo sokpaiya hinwi khwnao. Amono state government ni, hai khe central government ni bongni naharmung hwnkhe delay khai tonnani o matter rokno, CAA ni matter rokno. Hwnkhe chini Bubagra sakha je Assam bai Tripura belai kheno border nangjak, chini Tripura bishes khlai tinta side no chini Bangladesh bai border, haini bagwi chini Tripura no North East ni hwnkhe abono bagwino case rimani hwnkhe tini naigrana ta tei swrapsa tongwi tamo wng. Hwnkhe chwng hapnai bisingo chini bumung rijak tongo, permission rijak tongo je sabo sabo habwi man, habwi naigrana tam chini Supreme Court ni judge rok tam saya naigrana. Khorok bwswk habwi man? Chwng 9-10 jona hapnai. Hambai.